leader ma. Lasi neli pini labangso amei along pen nelitum ta ining kematha chelar nang. Dojokha ahomosti, kali Dojokha a polling station along ke haihe pinang. Lasi non phong lagi MLA election ahut ke candidate papak sitame ilitum Dojokha labangso a polling station along ongdung a-vote pen BJP aphan vote jok nang pusi neli pini CM interaction a-program koi pin sitame neli labangso alamthe neli rat aphan chunburi tekang. Athe ilitum aphan, ilitum non dak adim aklong thepi. Ladak ilitum Karbi Cultural Complex kasebaji aphan abang dak Howraghat ahavar, dak Dojokha along adim aklong the-o. Lasi ilitum penang keklem penang nangji dolang, lasi neli nangtum aphan akeong alam nangji lo. Penang amei along neli penang alam nangji sitame neli non lahai kadokave alam ke MP election ahut tame neli arong arong ke lahut tame neli laplo, si non nephan nangji arni neli nangtum aphan chunburi lahelo. Je ilitum CM sir atum kerap ahut, Doctor Himanta Biswa Sarma kerap ahut, ilitum apor than monit pin pen ilitum eklai na tora arnisi vet neli damlang. Neli along tin ta lam than tekang. Halabangso kethan alam nangtum pini nangning chepakuri tha. Neli kethan tekang alam chekok ma chekok ke. Neli kethan alam chekok. Lasi halabangso ahut pini dak Dojokha along ilitum mei nangkedo. Pini ilitum chematha nangji. Itum rai do Karbi pen kaprek akhei atum aphan ke pini BJP aphan kepahai si ke-ong. Seta ilitum dak Howraghat kochom a-Karbi atum aphan ke BJP aphan ining dokdunde. Lasi kopi apotlo neli kedokde ke? Orunodoi nangpi ke kertang ma? Sang nangkedoi nangpi ke kertang ma? Uniform esomar abang patnini akejoi pen anar lo na mid day meal along na. Lahai kipi kepiji ke pulo ke hidup he. Ajahak atum pulo BJP ke tribal aphan nangselect pute. One nation, one religion, one culture pute. Laso alam ke chethanji kam avelo. Howraghat along ta aningkanvang a-festival ta komatlo nangrapdun. Pini ingle thot tame ili Diphu festival bilo e komatlo e kerap ipo. La-anchot kali don marli. BJP kejapon Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ke nangji kopilo? Nangtum Karbi atum ke ho Bihali ta do, ho Sonitpur ta do, ho Arunachal ta do, Meghalaya ta do. Apotsi nangtum ke kachelang nang athai do apot. Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan isi kuti isi tangka pen kedordedetji. Apotsi ne state government pen tame ningkan isi isi along kuti kethom, kuti kethom atangka Karbi Cultural Society aphan nangrapdunpo pu budget along kethan. Pilo kehingno ma nong mane? Charju nai lo itu. এই চৰকাৰে আজি এদিনৰ কাৰণে সমূহ হাওৰাঘাট জনগণৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলখন লৈ অনা হৈছে। আজি আপোনালোকে লিখিত আকাৰেও আপোনালোকে চৰকাৰক অৱগত কৰিব পাৰিব, CM EMসকলক অৱগত কৰিব পাৰিব, নতুবা মৌখিকভাৱেও আপোনালোকে আজি প্ৰত্যক্ষভাৱে, ডাইৰেক্টলি আপোনালোকে CMৰ লগত, EMৰ লগত আহিছিল। ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে নোৱাৰাৰ বাবদ তেওঁলোকে এনেধৰণৰ মুখামুখিকৈ ৰাইজৰ লগত প্ৰত্যক্ষভাৱে আলাপ আলোচনা কৰা এইখিনি তেওঁলোকে কেতিয়াও কৰিব পৰা নাছিল। কিন্তু আজি আমি এই কাৰ্যসূচীৰ যোগেদি অকল কথাৰে নহয়, অথনি আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী চিএম ছাৰৰ ভাষণত একেৰে কৈছিল, আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ মূৰাপৰ পৰা। মূৰাপত যিবোৰ আঁচনি ৰাইজে ৰূপায়ণৰ কাৰণে আপত্তি জনাইছিল, প্ৰতিশ্ৰুতি দি আজি আখৰে আখৰে চিএম ইণ্টাৰেকশ্যনৰ সময়ছোৱাত যিবোৰ ৰাইজৰ ফালৰ পৰা আপত্তি দৰ্শাইছিল, কৰিবলৈ কাৰণে পৰামৰ্শ আগবঢ়াইছিল, সেই কাম কাজবিলাক আজি কৰি আহি আছে। মই আজি পাই থকা আঁচনিৰ কথা মই নকওঁ। অথনি ৱেলিংছন ফাংচৰ ভাষণতো কৈছিল, আমি বিনামূলীয়া চাউল, অৰুণোদয়ৰ নিচিনা আঁচনি, নিযুত মইনাৰ নিচিনা আঁচনি, পিএম কিষাণৰ নিচিনা আঁচনি, এই আঁচনিবোৰ আমি পাই আহি আছো। এতিয়া আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা যিখিনি আমি ৰাইজক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলো, এইখিনি কাম কাজ কৰিবলৈ কাৰণে আমি আজি এই চিএম ইণ্টাৰেকশ্যন কাৰ্যসূচী হাতত লৈছো। গতিকে ৰাইজ, আমি যদি চাবলৈ যাওঁ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু যদি আমাৰ ওচৰ চুবুৰীয়া ৰাজ্য নাগালেণ্ডে হওক, মিজোৰামে হওক, Jirjarek phan kri.